Kumza listing aniga tarani thoi ki December kulhumdoida thangmaiban sinam leikaida miyam gi khongjang lakshinana bo hotnabada police na kapthorokpa nongmai maru na panbadagi leikhidrawa street asigi journalist thangjam dezamani alliance na naugi tarahumdoi rak suba leikhidaba ningsing numit ngasi thangmaiban chairau chingda pangthokrai Thoramaduda thangmaiban ACG MLA khumuksam Joykisan amjugi president asembakta hanigi president wangkhemcha siamja yauna imung manung amadi paumi kya na leisu katuna ikai khumnaba utke Thoranga mari lainana MLA ke Joykisan na haikibada media Yaodaba Lamdam adu Ashiba levaka Pangkhakni paumi singi honorarium asi pikmali kari karam scheme puthokuna paumi singi yaifa thorang paikhatkadagi haiba anoba lengak laklawadi house puthokna mohonagani Manipur miyam nasu media na lauriba thodang ikai khumna biba changi labdam asida mahausagum tangdu leitaba punsida hanjina na bohotnabada media na thodang lovinaba appeal tawki MLA Joykisan makha taraduna tangdu leitaba punsida hanjingi hairavadi oiroidaba demand tawdamana fagani chairaga sida masagi political mileage launaba furup kanglup masel khana chainana basinba mioi singna lamdam asigi chingtam anida leiriba lairik raisu hairaba singna masak khangdokpa chungani haina phongdokki Media gi wana thabak tori singse moigi le honorarium singse yam chaw banati akhoi su masi scheme mum pothoga kari kawai dog ge machine nei na matra ka le aruna government samuri inset ro kani chei chap sap thaja bani by January da pothoga de khoi kai to ya bge le ge do khoi thokna badum khana na ba tawjege akhoi na pami haduna su oro de badi demand to ro ge to mang bai duna mani aina tawriba demand sina mai pak pa ya bge lambi lei mai pakani di mai pak su sumba paro de ba osu oi thoi de potu da demand tawri na kana gu mamana magi political kanu sagana bhona bada asa sound ohan ba adragi magi political mileage launa bhona bada madu de instigate tawdna hon ba suma mayam se tawbidana ba ina appeal tawjari public aina thamjari se kana gu mamagi huim da chalaga akoina thabak taru matam khanda se ba oroi da ba thabak ta tawgum si boge da ba thabak ta akoi punjan se